Nilibangkang nonang kili kimi PMYG hemso kim pamenang ji pusi epi Chelsea tumpen kehang padu. Prenipai crane narke parni porpai hinia por nilebe Chelsea song hin pen non ke ching siap hong first phase Sorkar pen ki dukela katemopan ake joy pen ki pi kapanong pi ahem so non angkile do amta methanga hem pusi chikim long nang ji pusi nilip development block officer juliterang pi aphan panong si pinpura low assistant BDO kiri rong piari dengsi pajer teka Sorkar pen ki pi ahem so mate PMYG ahem karbyang long penang ana constituency long ke ki kim kapatang te do pixi theklong Nilip MSC constituency ke parlo angkang alongta Sorkar pen kipi kidukila katimaphan kapanong pi pen kipi lake isi ke mesen lo sida nona bangke ke thek keria tumsi kidukila katimaphan kipia hemalong ihuma hem tang chidaphan hema hem phu benge kauna long si thapilo sida non ke beneficiary tumalong atangka supervisor inut chibipo halata party long MSC ning ka che bang phu phan supervisor ar pupi po anke mogipa jutke ahem le tangte det sita ke chok chia phan ke insai hai hedet po ahem tangte bin sinilip constituency long ke topiklang Lasi non apong ke nilip constituency long ki dukila katuma phan Sorkar pen ki pia long ke tangka kachong tip dunjia phan ke supervisor ke ahem phuatuma phan si pinang po Lapen jong si beneficiary bang claim protective apian si komani supervisor pinangji Jong si nonateng si aron rea sai claim du rong plotang te non provision pen beneficiary satum lapen wat lapen epe Chelsea asong atum chingrum si je songji laso hut kopi ne plotang te adai ke nilip MSC pabitro rokpi BDC chairman Gopalengti lapen nilip development block BDO tumsi adai che enang kokpo pusi epe Chelsea Central Committee dun maipu Rajesh Tiso epe Chelsea Pranjan polling center BDSR Bikhatokbi Nilip epe Chelsea tum sodak pen pin nilip development block asai hema thengno pherangkya thengno pachini pong Laso hut kachitong don epe Chelsea Central Committee member Bokajon LA Rapchun Bangsemson B Financial Secretary Anoningti Office Secretary Panong Phangchu Hosia Hanse Howard Rongpi Harrison B lapen ongdung adi sangho tum chitong dun rinti Ini nilitum IPCLC nilip constituency pen committee pen pidil dak nilip block sahemolong ke bang alam thila po hello nilitum ke damtang aningkan ta thegdonong no je nilip block pen kiduk atum han kapanong pia hemso hem ke thegali hemso labang so a hemso block pen si pi bomlo central government atum panong si wat pisita block office staff atum phan si labang so a hemso adon tin kidukela atum phan hem ke patang eji phan wat alang tumasi ar pupek lo wat pisita block officers block staff atum phan podai kokta hem ke tangte dukpigla non ningkan trok hop rang ke tangte hem to dula lasi central government tum polisi ke lar thu bangke nona bangke la puge chok tu thidat po lasi komada phan si tum hemsu gi piji ba kidu ka tum phan ki piji la so hemsu hem pu tum phan le tangka bang pira halatum le pachin namra hem pachikimna la solong ladak ahem ko an make the ki bi arpan arjon semen ko an si ki pinaima rot hong an si ki pinaima ladak kilang dunji ke government a model teng pen ke claim ke dam ni ke hada kilang dunji ke block engineer tungdolo hal tu palang duna to si beneficiaries I count along si direct posa pilud lo central government tu khap lo boy phijita non kachiplang bong abang ke la po hello je dak nilip constituency BGP ke claim to pusi punang kokko alang litum supervise ba supervisor kusol silang tung dak ke siog dum nong la bangke chok chi pus litum jongdam intung athema ladak block AJI do block officer do JE do lapen gram sivok do gram sivika do
alang li tum si hal haya hem so ke claim chok mak chok chia quality me ma hedo alang li tum si ke lang ji adeng alang tum si asai boy fis ta non ko som si ladak partia tum le ke chiyo kon long pop la hello alang li tum si hala beneficiary sa tum passbook endam ji hala dak kopia documents lalo hala dak la tum lo pa chito agreement si alang li tum si bank long dam si poisa endam si arot asimen sang tr long aitan anu la hello la si la bangi chokchi akhima beneficiaries halak hemso ke long hem phuatum ta amithang ai count atangka ke chidru the lapen alang li tum ta semen rod ita arlong la ka to ni chinam the la si alang li tum aning ke hang penle la doan atangka pachibidru ra hem amithang a hem ke mesenji phan ka jokta ning hang mati di la si alang li tum ale amithang a hem ke mesenji phan alang tum le poisa pachi khorosuna dori pachet alang li tum aku bangchi barum thupo la bangsi nilitum ta akinang je dak supervise ki binai aron we lapen beneficiary sa tum pupe je ni tum claim thek thilu aposi nang tum nang claim pinun polang tum pupe boy fis tame la tum joborjos dam pen la son ni tum nang claim pipo la pen ni tum si claim ji jo la son alam doko la si to dak karbieng long bjp aki hoy do tuliram long hang da la son to ti de nene niliba bjp phan ke kita alang tum la son si claim del la si la dak bangen ni tum ning sam si ni tum APHLC nilip constituency hoy pen bangke committee hoy bangen ni tum kroi kre la lo la pen aku dak bangke non dak block staff tum ko chirap dun kong ma hala supervisor sa tum lo block staff tum ko chirap dun kong ma jasamet video la dak ke juli terang pidi video juli terang pi alang li tak chirap dun kong ma da je beneficiaries atum amithang hem pa chikim ke de nang tum le supervisors penle nang tum le claim un polang li tong pin khat ma video phana jumi mil so lang jong si ni pin khat long le beneficiaries atum ning hang teng pen kam pa chi claim nang rod semen arlong sang ti pachinam nang dak block staff ni tum engineer do lo dak gram sivok do lo la tum palang do nang pujong si alang aning hang ko te la so teng si claim nang po jong si non asot teng jong si claim bom lang kote alang lita kacirap dundulo da la si kiwang jilang arni non pini litum blog video ke hai pibang abang wedalo alang li phan si ni tum panung lo ala memorandum lo bangke bot fits tami alang avider posi non assistant video do dak kiri rong pi alang li phan si tum pijir no la si non kiwang jilang arni la doan a supervisor a niom kibi la bangke prinon la penjong si prepare punote dak nilip block pen nilip angkang arlo beneficiaries la bangso hemso kipiatum anpen nitum chingrum sila dak bangke nitum intang rak nitum ahir do jot pen chisong nang kokpo la dak a video block officer atum phan la hello la si pini nitum la bangso a block along kewang pen memorandum nang kipi alam the bang hela hello pulang beneficiary tum nong la non kecari bom BJP sorkar tum ladak local committee tum penan ke tangka kang on pudu masila so apu thak nang tum pilo itu non amat ke alang tum tangka ka cipijir ke hang laso abang e mekili pen thegonong de wa fisita ino dokok posi ino pen bang arju long bom lo je hum phopen suri cap nahi to ho pu MDC ke hang ihum long suri hini pu ke hang do la solam mote arjulong bom sita on record ke avidet posi alang tum hang veglu pu ke punu dak lo te inu pen karjulong alam bang mote nitum arjulong lo la solam bang ke ta jong si kidu ka tum phan ka paching thurji nilip arlok nilip a constituency nilip a rara phan paching thur jong si ji phan jong si ning hang pulote la som bribe akam mang claim ke denai bribe akam mang claim ke denai dak GE tum punon accountant punon video punon la pen dak local MEC punon VDC chairman punon bribe akam mang claim ke denai he phan
la pendak mi thang constituency long ka chingthul la phan ma thap pe selang tung kam klem nei pu sing lang tu phan puang tu Joki Hola Pen Anil Sondrong Pa Report Northeast Karbi Live